Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a wwiɣ-d un plat traditionnel umi qqaren afḍir uqessul. Isufar ad d-theggim, wen-d-fkeɣ daki la quantité tamecṭuḥt, arḍel n wewren arqaq, ad s-ternum cwiṭ n lemleḥ. Ad teslexsem akka. Zwareɣ-d deg urekti i wakken ad t-ǧǧeɣ ad yers. Mbeɛd ad uɣaleɣ à la sauce bac ad teww. Ad tt-ǧǧeɣ daɣen. Afḍir uqessul-agi, la petite Kabylie i d t-ixeddmen. Mais c'est un plat traditionnel, uɣalen ssewwayen irkel. Donc, ṣḥab Genzat. Ad t-ǧǧeɣ ad yers. Ad yers cwiṭaḥ, mbeɛd ad uɣaleɣ ɣer-s ad t-rriɣ. Ad ɣummeɣ fell-as. Iwakken tura ad ruḥeɣ la sauce, ad as-rreɣ. Voilà. Tura i la sauce ad teḥwiǧem daki 200 gram n leɛdes, ad teḥwiǧem daki yiwet n tbaṭaṭat, yiwet n tebṣelt, snat n ẓrudya moyen. Ma yella d ayen nniḍen, ad teḥwiǧem daki un cube de bouillon, xedmeɣ-t deg uxxam, yakk d ṭumaṭic-agi de conserve, daɣen ad wen-serseɣ le lien-ines i wid-nni yebɣan ad t-ixdem. Ad teḥwiǧem daki ticcert-nni n lkesber daɣen i xedmeɣ, yiwet n tejɣelt. Ad teḥwiǧem daki yiwet n tejɣelt à dessert, ifelfel azeggaɣ, lemleḥ, curcuma, gingembre, yakk cwiṭ ifelfel aberkan. Teẓram, les épices-agi zik ulac-iten. La ten-xeddmeɣ kan tura nekkini, nniɣ-awen lhan mliḥ i la santé. Donc, ad ten-id-rennuɣ. Parce que le plat traditionnel n zik n zik, ulac yakk wigi. Ad teḥwiǧem daɣen daki tameqqunt n lkesber, leḥcic n ccerba. Nnefs ad t-uqmeɣ tura, nnefs ad t-ǧǧeɣ à la fin. Yakk d zzit, bien sûr. Uqmeɣ-d daki snat ritlat n waman, atnin ad ttawlen. Ad d-uqmeɣ cwiṭ n zzit uzemmur, azal tlata n tjeɣlin. Ad d-greɣ leɛdes, ad teww cwiṭ. Axaṭer teshel i tiwwit tura leɛdes. Nekkni kullec deg waman akka. Rniɣ-as-d lxeḍra. Ad tt-ǧǧeɣ ad tawel tura, ad teww cwiṭ. Ad s-d-rnuɣ yiwet n tejɣelt n ticcert n lkesber. Ad ten-ǧǧeɣ tura ad wwen. Cwiṭ n leḥcic daɣen. Tura ad uɣaleɣ s arekti, ad t-id-rriɣ cwiṭ. Ad d-ddmeɣ arekti-agi tura, ad t-rriɣ cwiṭ. Ad t-rriɣ cwiṭ, mbeɛd ad t-ǧǧeɣ daɣen ad yers. Tura mi d-tekcem tiwwit leɛdes-agi, ad s-d-uqmeɣ les épices akked lemleḥ. Ad s-d-uqmeɣ daki, ttuɣ ur awen-d-nniɣ ara i widen i iḥemmlen ayen iqerḥen. Aql-i ddmeɣ-d daki snat teḥjurin lehrisa, neɣ tifelfelt tazeggaɣt. Daki ṭumaṭic-nni akked le cube de bouillon-nni, ad xedmeɣ tura axaṭer yewwa. Ad d-tafeḍ kan i lbenna aneggaru-yagi kan. À la fin. Voilà. Ad t-ǧǧeɣ daɣen ad yeww. Tura mi t-serseɣ akkenni i yuɣal, yuɣal d aleqqaq. Rriɣ-t kan cwiṭaḥ, ǧǧiɣ-t. Atan twalam amek i yuɣal. Ad s-rnuɣ cwiṭ n waman. Ilaq la pâte ad tili am tin n lemsemmen. Cwiṭ kan i d-ixuṣ akka. D ayagi i s-d-uqmeɣ nekkini, parce que mi t-slexseɣ, slexseɣ-t mačči d aquran. Akka. Am tmegzert, kif kif timegzert. Akka. Ad t-rriɣ daɣen akka, akka, ad t-ǧǧeɣ daɣen ad yers cwiṭ. Mbeɛd dayen. Tura ad ddmeɣ cwiṭ n zzit uzemmur, ad dehneɣ. Nga serseɣ taqedduḥt-agi d-ddmeɣ. Dehnem ifassen-nwen. Ilaq ad tent-id-tekksem timecṭuḥin. Ilaq ad rsent. Ad rsent cwiṭ. Mbeɛd ad bduɣ ad tent-ggeɣ. Voilà, ad tent-kfu. Atan bḍiɣ-tent-id yakk akkaki. Ad tent-ǧǧeɣ daɣen ad rsent cwiṭ. Azal 15 dqayeq, ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Qbel ad bduɣ ad ggeɣ arekti, ad d-smireɣ s amehraz leḥcic n ccerba-nni, lkesber. Ad s-d-rapiɣ snat n tfednin n ticcert. Umbeɛd ad t-ddzeɣ mliḥ mliḥ arma tuɣal d am aman. Akkaki d awan ay awneɣ iman-iw s umehraz, s la râpe-agi. Akka. Ad t-ddzeɣ arma yuɣal am aman. Mbeɛd ad as-suqmeɣ d aneggaru, qbel ad ssenseɣ i ufornu, iwakken ad d-tegri rriḥa n ticcert akk lkesber. Atan tura rsent, ɣummeɣ-tent s ucekkar n plastik, iwakken ur ttɣarent ara. Ad d-ddmeɣ yiwet. Ɣummeɣ-tt. Ad teggem qbel yiran akka. Mbeɛd ad tjebdem. Ma tjebdem akkaki, mbeɛd ad tebḍum, ad tebḍum akka s lmus. Ma yella meqqer ukasṛun-nwen, qmet-tent akka. Ma ulac ad tent-tebḍum, voilà, tiḥedrin d imurṣuyen imecṭuḥen. Akkaki tura ad tjebdem mliḥ, akka ad tḍeggrem à la sauce. Akasṛun ad yili la yettawel. La sauce akka tili tettawel. Akka akka tḍeggirem. Ad tdehnem ifassen-nwen s zzit. Voilà. Ad tettgeyyimem akka, iwakken ur yettɣimi ara aqemmuḍ. Atta. tezzaẓayem tayeḍ. Iwakken ur tenṭeḍ ara yid tmezwarut. Tdehhim akka ɣer ṭṭerf. Ilaq kan ad yili d arqaq, d aya. Voilà. Sima ad d-gguɣ tayeḍ, ilaq ad tesneɣsem cwiṭaḥ i ufurnu. Iwakken tamezwarut akka tebbes leɛqel-is. Mbeɛd ma ad teggum tayeḍ, ad as-tjehdem daɣen i ufurnu, iwakken ad teṭṭeggirem akka. Iwakken ad wwent. Axaṭer ma yenɣes ufurnu, ta tenṭeḍ di ta. Ad yuɣal d aqennuẓ. Donc, ajhad ufurnu ilaq. Akka. Ad tettɛassam kan ur yenṭeḍ ara. Ad d-rnuɣ yiwet nniḍen. Ad tdehnem akkaki. Akkaki. Akken ur tenṭeḍ ara. Ad teggem mliḥ iran. Ad tellim akka. Di la sauce, tzemrem ad as-ternum ma yella tecreb mliḥ. Ma yella tecreb mliḥ, ad as-ternum la sauce. Ma yella twalamt yesɛa aṭas la pâte-agi daɣen, tu n'es pas obligé ad ten-tuqmeḍ yakk. Ǧǧet-d kra n tḥebbuyin, kra n tihi, ad ten-tuqmem d lemsemmen. Voilà. Akka i wakken sehlent ad wwent belxef. Atan tura qbel ad uqmeɣ, ad kemmleɣ taneggarut-agi. Mačči di tiki, tiki mazal ggrant-iyi-d ad tent-uqmeɣ d lemsemmen. Mais taneggarut-agi qbel ad tt-greɣ, ad uqmeɣ leḥcic-nni akked ticcert. I wakken ad yettextex yid-s, ad tegri rriḥa n ticcert yakk d ukesber. Ma tent-uqmeḍ d ineggura. Tura ad kemmleɣ tiki. Atan tura yewwa, ɛemreɣ-d afḍil uqessul. I widen i d-issutren les plats traditionnels, ssarameɣ ad t-terḍem. Bnin mliḥ, di lweqt-agi n ccetwa. Ad as-ternum akkaki zzit uzemmur. Ad yeqqim bnin mliḥ mliḥ. Yerna yeqreḥ i widen i iḥemmlen ayen iqerḥen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.